Karbi Anglong along amatsi kebe kechi-oso atum Karbi akhei pen kachinek kaholo puke penang an alam kedotanglo. Lapen lapuson alam ke along penang an kangsai thekthe sitame penang an kedotanglo. Laso ajok pensi kebe kechi-oso atum Karbi akhei aphan kachinek kaholo pini anta ingtonponpedetlo. Lasi kevang selang arni lapusonsi Karbi akhei atum kebe kechi-oso atum arideng pen lapuson kachinek kaholo chechang nangbom lang ma. Lason thakthaksi kedamtang Phre niphai 16 arnisi Volongkom Aji ahithi adung het along kedo Karbipi han kachojor chot abangpi aphan sitame Annapurna pu hotel ahemphi abang han kachojor chot Karbipi aphan sitame adung an tet damphlut-si angton ahan sitame varpilaplo. Hotel athengno kaike amat sitame labangso Karbipi ke han chojordunverlo. Lapen ke kedam kevangji aphan sitame tovar sitame thikpiponlo. Bonsitame kedamtang Phre niphai 16 arni abangke Annapurna pu hotel ahemphi abang menmen thurphlut-si Karbipi abang han kachojor chot aphan aphansi angton ahan sitame varpilaplo. Laso ajok pen han kachojor chot asong atum pen sitame ningtuk chepaklangpon rintilo. Lapen prapjin pen bangso hotel ke inghapvek nangji pusi han kachojor asong nimarli atum pen sitame sodak pen kehang pedoponlo. Lapen Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji aro atum pen sitame labangso hotel trading license ke ingthanvek nangpo. Lapen ke ingpupon longlelo. Lapen ke prapjin pen Buklang Municipal Board a Chairman lapen ke local MAC mate EM Madhuram Lekthe lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum pen sitame pinpur lo sitame pajirdampo pusi pherangke thengdu ningjepon rintilo. Pinpur dam melo Karbi akhei atum methang alongri along amatsi jongsi chojordun thai ave mate han parbu kachojordunji aphan le kesung han kachojor chot abangpi atum jongsi han chojordun thai ave lapen jongsi nahok arum le totdunkok pen han chojor chot sitame lapuson kebe kechi-oso atum jongsi lapuson kachinek dolang le putangte Karbi atum konatsi kedo athai doselang. Lapen pinpur dam melo kedamtang arni sitame kebe kechi-oso atum Karbi atum aphan keduk kelom dam atum aphan lapuson kachinek kaholo ke penang an dotanglo. Kangsai thekthe ajoksi kebe kechi-oso atum penang an ke ani nangthebomlo. Lasi kevang selang arni jongsi kebe kechi-oso atum aphan ingsaipon thekthe lapen ke thangnat adai enpon thekthedet le putangte Karbi atum ke lapusonsi sung nangbom lang. Lasi Karbi arat atum ta non abangke thurpak pen lapuson akangsai abangke kedengpon akenangsot. Kali selang putangte kevang selang arni Karbi arat atum ke methang alongri along amatsi do thai masi avedetpo. Lasi non abangke kebe kechi-oso atum jongsi Karbi akhei aphan kelangrop lapen kachinek dolo le putangte Karbi arat atum ta karjap atum thip pen kachesongdun abang akenangsot lo pusi cheroktok arat atum pen chethanpon rinti. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Thanji abangke lapulo neli ta char dokok ma thekdunde ta la dorapet atum abang nangthanlo. Ala alang hem arlo pensi pubom tang ho. Mane pitong pulo ne he chinine, mane dak duri pitong pulo ne koson ne pusonsi kipu pulo. Anke vanglo la ahan abusta abang mane oi piphak mane hijik pilap tang. Hijik pilap, eh? Oh, anke la arloso abang ta lake non he si nangchojordun lang. Nelitum abang ta abarim le he. Anke la abangke lason achubi atum lok mata pu achu ta hijir phun phun lang pu la anchot tang alam abangke. Anke lasi lason pote ili la netum chojor chelang abangke nangkoi nai penaklo. Anke lasi mane netum kedo abosor dolo mati. Ala lang na cho nam longle, ahem ta dam longle, ya ta dam longle, latum ke mane sedeng na sedeng o. Sedeng o lasi ne la nelitum ahin pen ke so-arlo atum pen abangke mane dak ke pa bon chek te bilongledet te pu ajat masi kamathalo. Mane nelitum aphan abangke mota mane he nanglang, nanglangrop lo netum aphan abangke mane ansi mi netum mo kesung dokok tahai monit pu alam le he lasi non joike pen mane la non ke pini ke next, first time lo mati lasi akun laso nangklembompo pu ajat lo. Pabilongledet si kemipo pu ajat lo netum abang abangke. Mane apo amen abangke Sonjoy pulo. Hotel amen ke? Hotel amen abangke neta chinidetlo, anda ke Munus pulo la, asarbura amen abangke. Bihari? Bihari. Dak Karbi la chojor chelang nangsi dolo latum ta. Aphrang man tame anke latum abangke mane le la netum chojor chelang aphan an abangke mane nanglangrop lo lasi non prapjin pen. La non pini pena pen. Sa la kethe ding num ata mane nangcherap te bon chek te pu ajat lo jo. Adukan si bon chek nangpo. Adukan si bon chek nangpo. Trading license tame ingthan nangpo. Oh, ingthanvek nangpo. Pakhuli longledet nangpo. Nelitum Sankur market along lo, lapen Volongkom Aji Arleng Bazar along sitame nelitum ko-an one kedo, nelitum ai kedo barim lo. Pini an ke first time kesung kephonang asonsi dokoklo. Sitame netum arloso atum aphansi nangkeplung, nangkether, nangkehap lasonsi dokoklo. Mo next time ke anso sedet ta do tahai. Mentune ke nangketheng nangkarbu pone mate nangkeplung pone. Dak Karbi Anglong dochot amonit a Bihari si la-an alam ke chepathe. Police hang seset netum amonit aphan nangponpiset lake. Masur nangkerung chot amonit aphansi nangponpi. Nelitum ta ning dukpiklo, lasi kethe keding atum an sitame nangcherapdun pen penap no penap ding no prapjin pen laso hotel ke ingkirvek nangpo. La-ansi neli lamthe ke ington-ikkoklo. Lason non arni kangsam baji ko-an lo, ko-an apor bak dopo? Baji 6. Laso ahok lo, aghotona abangke kalanglo. Scooty tovar arai scooty ta parking bikok. Amat dak ilitum Karbipi abang ta han kachojor, kaike ta daksi han chojorbom. Amatsi tovar nangpitha pu alam pen jongsi ningje pu asonte tovar abangke piji. Amatsi lapuson alam ta pupe ningjeje amatsi ahan abang pangjarpilo. Amatsi nelitum ta chelangdun daklo. Dak ilitum Karbi Bojar Sangkur ahithi, Sangkur Market laso ahithi. Amatsi chelangdun daklo. Amatsi lapuson le kopisi keklemlo. Lapu alam chedam he yo. Pisi keklemlo. Nanglam pen pu tame le. Nanglam pen pute cheterekji mati. Ahan nangtum pano pi nangne ke. Pisi nangtum varpi nangpo pu alam le yo. Amatsi latum aphan kaiketa lasonsi pubomlo sitame cheterekre pu. Cheterekre pute nangtum pupedet apotsi cheterekredetlo. Side kuri tha sabak pute side kuriji. Tame nangtum pupedet pulo. Lapu le he. Alam ke amat chedan chotlo. Amat ke ladak la police atum ta vanglo. Police atum ta vanglo, police atum ta penan alam chetorkolo. Chetorko pen latum ta amatsi ilitum Karbi aphan asap o latum ta elangrok lapuson nangdo. Amat halai scooty pasangkok aphan ke latum ta challan ta. Challan thanoi pu. Challan thanoi. Challan kethan puta olai-elo. Olai-elo. Ta challan amatsi challan than pulo olai-elo. Amat hala contact number pen, hala agari number ke anghu abangke, amat laso scooty amalik kachevang hamlo. Chevang hamlo. Amat laso duta ako methang hiyan binang aloso. Challan ta Amatsi, oh sir, amat jabot diok, jabot diok pu ma di. Amat padamang chol chol endun rinoi pu. Endun rinoi, amethang ante pipolo en edeke. Police atum angsi scooty bikok ajoinesi, scooty bikok ajoinesi, dak ke aghotona ke keklanglo mati. Kelanglo. Tovar along bikok ajoinesi. Alam abang actually ke la, dak a-Bihari atum angsi chokchelo. Bihari atum abangke lason ahan abang varpipe deneng pulo, actually ke. Itum chojor, jitu Annapurna, Annapurna hotel. Non ke netum abangke laso hotel abang netum ke pabon chek toilo netum abangke. Lasi council pen council pen nangcherap nangpo. Arleng ke ketela kethe keding atum nangcherap nangpo. Jitu la town committee chairman atum an sar atum an ta mane nangcherap nangpo. Mane laso adokan abang, mane actually ke latum ekdom bon chek nangpo. La isi isi adokan abangke. Pusi nelitum abangke request dun le he. Non nanglitum angno ta. Alam abangke. Lasi dak Karbi Bojar along hedi, akasiksak ahomoi abang do-ikpik la. Do-iklo. Dak lasi council atum dak town committee atum ta nangchelangle chot. Chelang. Lahai asarpi buri atum han kachojor kacholang penai bicheng biri putame adim aklong ave. Chinso me, pipolo tovar arai do nangkok. By chance gari pine nani pen speed ason vanlo. Ahut pen ke han ta koipi lam ta do, koipi rup ta do. Lasi town committee ta initiative en nangji pulo, chelang nangji apotlo. Kalang. Latum ta chelangle. Latum ta chelang nangji pulo. Atek si anivang ta en latum. Seta dak kopisi keklem nangji ma methang akhei atum kona kosonsi kedo ma puke latum ta kaiketa daksi han puno bojar mar kakuri puno daksi kurilo. Ampen non ta latum ta laso abang pangtheve ason dokok. Atangka ke anam abang hala enji. Anivang ta tax ilong nangji. Seta latum aphan koson akesung koson akeboi ma laso abang en-edet. Jo lapu jo. Ampen neli isi alam aphrang pen neli ta EM sir aphan pubomlo, ampen chairman sir aphan neli pubomlo. Itum Karbi a-osomar atum, itum han chojor atum ke arnisi isivet si itum ke nangchojor jorji apot. Mane ek sali le bonai pinoi pulo lapu block la ilitum la netum ok kejor a-line ta ek sali bonai pithoroi puta neli pubomlo la sir atum aphanta. Non anta ako latum nangbonai mene nanglangle lang latum. Kom se kom nanglang phli te lapu nat ek sali bonailo pute itum Karbi solangdo arat atum ta chojor cholang atum anta, chojor cholang atum anta ilitum kedo kethak kereng mesenpo. Only pathe-o tu aphan kali mane ek sali ek sali le pabonai te itum Karbi solangdo arat atum ta kedo ta sob ta reng-etpo, langme-opo. Tovar ta, tovar akung sitame itum tovar akung ta dome-opo, itum kechojor cholang atum ta chelangme muchotpo. Arve ar-e ta sap sap la ek sali ek sali la 6 phuti, 6 phuti ating le nangtum lapu don pithor thor ta nanglitum laso akam nanglitum sob chundetpo. Lake kedam-oi kali mati sir atum dei kalima. Lahano itum Karbi atum ke sob chuni thek thekthe. La akethe keding atum ma non ason nangchelangdunlo apot itum sob chuni tilappo. Dei kalima. Don atum. Lahano ilitum ta pubomlo, itum laso ahem ta nangpatang pinoi, mane nangkim pinoi, nanglang pinoi pu alamlo itum la non chojor cholang atum aphan abangke. Lason homoisa ke nangklangkledetpo. Homoisa ke nangklangkledetpo itum non footpath along itum han chojor ke ilitum ke laso ateng itum nangphuvervelo, itum laso a-line dovet, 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 dovetpo. Parking agari pusitame parking ta pu exercise dovetpo. Itum chojor cholang asang atum, asong atum ta lapu asai si dovetpo. La-an dolo. To pini ladak Volongkom Aji Sankur ahithi along pini inut ilitum Karbipi aphan ladak Annapurna pu a-hotel Bihari atum isi han varpi-et pu arjulong pen nelitum tongsekot pen ladak adim along nanghumrilo. Lasi nelitum pen kipuji abang ke lahenlo. Ilitum la Karbi alongri nangdodun pen ladak ke isi Karbi ahithi alongsi ilitum akhei aphan la-an kachinek ke ilitum ningduklo lapen jasemet la town committee lapen council authority atum aphan sitame nelitum appeal lo, alanglitum a-hotel lake Annapurna Hotel labangso hotel lake ingkirthip nangpo lapen trading license sitame ingthanvek nangpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame demand lo lapen council authority atum aphan sitame pini ladak Sankur ahithi along dak pini Karbi pimar atum han kecham chojor cholan penang an akesung dolo, labangso along sitame nangchelangdun kenangsot ladak pini arni arve kejang ahut puno ilitum do thak athai ave, pine isi traffic do ladak lahaihui pine ahem isi pi asonte pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. Labangso aputhak ke ilitum Karbi atum sitame labang elang rop pen ilitum chechakdun lun nanglo. Ilitum kadokave asongja do-an sitame labangso asai along kacherap chetodun kenangsotlo, penap angbong ilitum kachesong asai dengphit nangpo, labangso hotel abang ke ingkirvek nangpo pusi nelitum ahin pen demand ponlo.